Wel, bore da iawn I chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol. Mae'n hyfryd I weld chi gyd yn aelodau yn gyfeillion ac yn ymwelwyr. It's lovely to see you all and a few visitors this morning, our regular visitors from mid-North Wales ac un hefyd o Gastell Nedd. Mae'n hyfryd I weld ein hymwelydd ni o Don Mawr Castell Nedd. Lovely to see you all. And we begin by joining together ein hymn agoriadol, our opening hymn, 83, 83. Fenaid, mola ddiw'r gogoniant, dwg dy drysor at ei draed, ti a brofodd ei fyddeiant, ti a olchwyd yn y gwaed. Moliant, moliant, dyro mwy i'r gorau gaid. 83. Wel, ni'n troi at lyfr y proffwyd Joshua ar gyfer ein darlleniad y bore yma. We turn to Joshua, the book of Joshua, and hopefully you all can see a bilingual reading there of the section of scripture from the 24th chapter of the book of the prophet Joshua. Ac ni'n dechrau darllen o benod 14. Am hynny, ofnwch yr arglwydd, gwasanaethwch ef yn ddidwyll ac yn ffyddlon. Bwriwch ymaith y diwiau a bych hynafiaid yn ei gwasanaethu at ei hwnt i'r Effrates ac yn yr Aifft, gwasanaethwch yr arglwydd. Ac oni ddymunwch wasanaethu'r arglwydd, dywisiwch i chwi nawr pwy a wasanaethwch. A'r diwiau a wasanaethodd ei chynafiaid pan oeddent at ei hwnt i'r Effrates,
Ai yntau diwiau'r ymoriaid yr ydych yn byw yn ei gwlad. Ond bydda fi am teulu yn gwasanaethu'r arglwydd. Atebodd y bobl a dweud, pell y bo oedd i wrthym adael yr arglwydd i wasanaethu diwiau estron. Oherwydd yr arglwydd ein diw a ddaeth a ni ein tadau i fyny o wlad yr aifft o di caethiwed, ac a wnaeth yr arwyddion mawr hyn yn ein gwydd, yn cadw pob cam o'r ffordd y deithom, ac ymysg yr holl bobloedd y buom yn tramwy yn ei plith. Hefyd gyrrodd yr arglwydd allan o'n blaen yr holl bobloedd o'r ymoriaid oedd yn y wlad. Yr ydym ninnau hefyd am wasanaethu'r arglwydd, oherwydd ef yw ein diw. Ond dywedodd Joshua wrth y bobl, ni fedrwch wasanaethu'r arglwydd, oherwydd y mae'n ddiw sanctaidd ac yn ddiw ei ddigys, ac ni fydd yn maddau a'ch troseddau a'ch bychodau. Os gadewch yr arglwydd a gwasanaethu diwiau estron, bydd yn troi ac yn gwneud niwed i chwi, ac yn eich difodi yr holl dda a wnaeth i chwi. Dywedodd y bobl wrth Joshua, na, yr ydym am wasanaethu'r arglwydd. Yna dywedodd Joshua wrth y bobl, yr ydych yn dystion yn erbyn eich hunain i chwi ddewis gwasanaethu'r arglwydd. Atebasant hwythau, tystion ydym. Yn awr yntai meddai, bwriwch allan y diwiau estron sydd yn eich nisg, a throwch eich calon at yr arglwydd, diw Israel. Dywedodd y bobl wrth Joshua, fe addolwn yr arglwydd ein diw a gwrandawn ar ei lais ef. Gwnaeth Joshua gyfamod ar bobl o diwrnod hwnnw yn Sychem, a gosod deddf a chyfraith ar ei cyfer. Ysgrifennodd y geiriau hynny yn llyfr cyfraith diw, a chymryd maen mawr a'i osod i fyny yno o dan y dderwen oedd yng nghyseg yr arglwydd. Dywedodd wrth yr holl bobl, edrychwch, bydd y maen hwn yn dystiolaeth yn ein herbyn, oherwydd clywodd yr holl eiriau a lefarodd yr arglwydd wrthym, a bydd yn dystiolaeth yn eich erbyn os byddwch yn gwadu eich diw. Yna, gollyngodd Joshua'r bobl, bob un i'w etifeddiaeth. Ychwaneged diw i fendith at y darllen a'r gwrando hefyd o'i air. Ac fe ganwn gyda'n gilydd unwaith eto yr ail emyn y bore yma, sef 758, 758. Geiriau hyfryd John Roberts, Llanfwrog, yn ffefryn gan lawer, dwi'n gwybod. Pan fwyf yn teimlo'n unig lawer awr, heb un cydymaeth ar hyd llwybrau'r llawr, am law fy ngheidwad y diolcha fi, a'i gafel ynodd, nas gwelaf hi, 758.
ymlaen ni nawr I ddod ger bron Duw mewn gweddi. Let us all now turn to God in prayer. Duw a thad ein harglwydd Iesu I ni wedi dod ynghyd unwaith eto y bore yma I ymgysegru ein hunain o'r newydd i'th wasanaeth di, I ymrwymo o'r newydd i'th wasanaeth. Ac I ddatgan ein ffydd yno ti fel arglwydd ein bywydau ni. Da yw nith foli ath fawrhau di ac I ddiolch I ti am dy ras ti ag atom ni cyhyd. I ni anghofio amdana ti yn aml, dwi ti byth yn anghofio amdanom ni. I ni grwydro ymhell oddi wrth dochor di, a rwy ti yn ein tynnu ni yn ôl ata ti o hyd ac o hyd. We come this morning to remind ourselves of all that you have done, all your mighty acts throughout the years of history, as we heard in the reading from the book of Joshua. But you're not only the God of history, of course, but the God, the one true living God, not only the God of the past, but the God of the present and of the future also. And we rejoice this morning in the knowledge of all that you are still doing, your faithful love reaching out to all people everywhere, even in the darkest and the hopeless situations that we find ourselves in life. Your mercy offers new beginnings each morning, where before perhaps we only saw hopelessness and despair. Morning by morning new mercies I see. All I have needed thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, God, unto me. I ni'n diolch am gyfle I ddod ger dyfron y bore yma. A diolch am dy fod yn aros amdanom yn amyneddgar yn barod i'n cofleidio ni. Nad oes genim hawl o gwbl ar dy gariad I, na modd I ddisgwyl unrhyw beth oddi wrthi ti, serch ein beiau a'n gwendidau I ni'n dod, gyda llaw agored o'th flaen di nawr. Rwy ti yn ein derbyn ni fel ag yr un ni. Mor wan ac aneffeithiol yw ein ffydd ni yn aml. Rwy ti yn barod o hyd i'n harwain ni ac i'n fendithio ni. Yn enwedig ar rhai hynny sydd yn dy geisio di o ddifri. Ac yn ein gweddiau ni y bore yma, fel ym mhob oedfa I ni'n cofio yn dyner am y rhai hynny sydd mewn angen. I ni'n gweddio dros y rhai hynny sy'n galaru, rhai yn colli anwyliad. I ni wedi clywed am sawl un yn ddiweddar sydd wedi profi galar. A rai hynny falle sydd ei gobeithio nhw yn chwilfryw y bore yma oherwydd amgylchiadau bywyd. A rai hynny falle sydd wedi siomi a chwerwi yng nghanol problemau bywyd. Ac yna rhai sydd yn wael ac yn wedi cystuddio. I ni meddwl amdanyn nhw y bore yma, rhai o deulu ffydd yn y lle hwn. Cynorthwyo nhw nawr o arglwydd, a gad iddyn nhw deimlo bod na ryw rai yn meddwl amdanyn nhw y bore yma, ac yn dod ar bobl yma ger dy fron di mewn gweddi. In praying for others this morning, we also pray for ourselves, and we thank you for a new opportunity now to serve and to share in the work of your kingdom. Help us now, Lord, and strengthen us to respond willingly and to give us guidance now as we labor for your cause here at Eglwys Gymraeg, Canol, Llundain, and in the world in general. I ni'n gosod ein hunain felly yn dy law ac yn gweddio ac yn gofyn ar I ti ein harwain a'n cyfarwyddo ni ym mhob peth.
Tir di yn nes atom ni nawr wrth i ni dod yn nes at y ti. Wrth i ni nawr i fyfyrio a llefaru am dair di, i ni'n gofyn ar ei ti lefaru wrthym ni hefyd. Arwain ni yn ein haddoliad fel y bo i'r neges yma sydd wedi para ar hyd y cenedlaethau i fod yn fythol newydd a ffres yn ein calonau ni ac yn ein profiadau ni bob yr un ohonom ni. Hyn o fynwn ynghyd am y ddeiant ein hamal pechodau yn derbyn di ac yn erbyn ein gilydd yn enw Iesu, ein ffrind a'n gwaredwr. Amen. Wel, croeso cynnes I bawb yn aelodau a chyfeillion i'n hoedfa bore yma. A very warm welcome to members and friends to our service. A diolchwn i'n gweinidog am ei arweiniad ac wrth edrych nôl a cofio Sul diwetha a ran pawb yn yr eglwys, hoffwn hefyd diolch o galon I Rob am drefnu a pharatoi ar gyfer cymanfa ganu lwyddiannus iawn. Gyda chanu gorfoleddus. We're grateful to Rob for leading this service and also for organising and preparing us for a very successful gymanfa last Sunday. I think we all enjoyed it. Diolch yn fawr hefyd I Paul a Manon am ddeuawd hyfryd wrth yr organ a'r piano y bore yma. Dydd Mercher am hanner dydd, heno, bydd cylch trafod am hanner awr 4 ac oedfa'r hwyr am 6 heno. Dydd Mercher am hanner dydd, bydd oedfa fer anffurfiol yn y neuadd Islaw, gyda the a chyfle am sgwrs I ddilyn. Next Sunday we will hold our Advent service with our minister in the pulpit, and the rest of the day will follow the usual pattern with 4:30 Bible discussion and a service at 6.
Ar Ragfyr y 5 bydd cwrdd eglwys ar ôl oedfa'r bore. On December the 5th, a church meeting will be held after the morning service. Nadolig. Nawr, diolch yn fawr I bawb a gyfrannodd tuag at elusen plentyn yn Nadolig. Fe gasglwyd 16 o focsys sgidiau o anrhegion. Bydd cynno Nadolig yr eglwys yn cael ei gynnal yn y neuadd ar ddydd Sul Rhagfyr 4 ar 15 ar ôl oedfa'r bore, a mae croeso cynnes I bawb. Gan ei bod yn defnyddio arlwywyr o'r tu allan, mae'n bwysig gwybod faint sy'n mynd I ddod. And so that's the chapel Christmas lunch on December the 19th after the morning service. Please write your name on the list in the lobby if you'd like to join us. We're asking for a donation of £25 or whatever you feel you can contribute towards the cost of the lunch. Cofiwch ddod lawr i'r neuadd I cael te a sgwrs ar ôl yr oedfa. Ac yn nawr byddawn nhw angylch I dderbyn eich rhoddion. And now we will come round to receive your gifts. Diolch yn fawr. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. Ein roddion addagwn I ti arglwyddiwr, a diolch am dderbyn an gosfonodd stwr, an llawer yn gognawn ein haddiad angyd, I ddwyn ein tostiolaeth I ti yn y byd. Wel, ga I ategu, a'n diolch I Manon ac I Paul wrth yr organ, oedd yn hyfryd I glywed yr un ffefryn and oedd trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Yeah. Ga I hefyd atgoffa chi bod raglenni Gymdeithas Pnawn Sadwrn wedi cyrraedd. Maen nhw ar ford yn y cyntedd. There are enough of these to go round 3 or 4 times round, and they're there for you to take. Please take a few and give them out to friends and neighbours and anyone who might be interested. I know that 1 or 2 use these, send them in a Christmas card, even to people perhaps who are not in London, but for them to know what's going on, and even if they might be planning a visit to London, they might well plan one around one of our Saturday afternoon society meetings. So please, take a few and spread the news. Felly, gyda'r ychydig na o goeddiadau, fe ganwn ni, gyda'n gilydd unwaith eto, 375, 375, another hymn by John Roberts, Llanfwrog. Chi oedd yn gwylio dechrau canu, efe pythownos nôl, pan o'n nhw'n sôn am ffefryn, hoff emyn Cymru. Dyma'r un, fi'n credu, ddaeth i'r brig.
o tyred i'n gwaredu, Iesu da, fel cynt y deithost ar dy newydd wedd, a'r drysau'n hau at raid a'n ofnus bla, a'i cadarnhau a nerthol air dy hedd. Llefara dydang nefedd yma nawr, a dangos i ni greithiau daberth mawr. 375. Anghofiais i ychwanegu un peth at y coeddiadau. Mae'n oedfa gymyn heno, wrth gwrs, y trydydd Sul yn y mis yn yr hwyr, ac mae'n hyfryd i gael cwmni Anthony Williams gyda ni yn reoledd pan dwi ddim yn pregethu yn llefydd eraill, a dwi wedi gofyn i Anthony heno os bydde fe'n bodlon gweinyddu'r cymyn i ni. Fydda i'n cymryd yr oedfa, but Anthony will be taking the communion at the end of the service this evening. So if you are available, please come along. As I say, it's lovely to see Anthony and Margaret with us when they haven't their duties in other churches. Ond byddwn ni'n edrych ymlaen at gymuno o gwmpas y ford gysygredig yng nghwmni Anthony heno. Felly, at eiriau
y proffwyd Joshua. A dyma'r adnod i chi o'r darlleniad ar ddechrau'r oedfa. Ond bydda fi am teulu yn gwasanaethu'r arglwydd. But as for me and my house, we will serve the Lord. Nawr, roedd y proffwyd Joshua yn gwybod yn iawn beth oedd yn mynd mlaen tu ôl i'w gefen fel petai. You know, we often say about some people who are very canny and people who know exactly what's going on. We often say, don't we, there's a phrase in English, there are no flies on him or her. Well, we could say about the prophet Joshua this morning, there were no flies on him, because he knew full well that the people around him, while seemingly serving and worshipping Jehovah, were many of them secretly worshipping the ancient idols of the Mesopotamians. Roedd eraill yn addoli duwi'r Aifft, eraill yn gosod delweddau o Baal we cry to you. Chi'n cofio yn yr Elijah? Gosod delweddau ma'n i cartrefi. Addolwyr arwynebol oedden nhw. They were mere nominal worshippers of Jehovah, paying only lip service, as it were. Ac oherwydd hyn oll oedd e'n awyddus iddyn nhw wneud penderfyniad un ffordd neu llall. Gnewch eich meddwl lan, fel petai. He couldn't endure this double-mindedness, as it were, on the part of the people, and he pushed them for a decision. It was as if he was urging them to serve the Lord with sincerity and to put away their graven images once and for all. Mae yna adleisiau yn dos wedi sôn am yr Elijah yn barod, Elias, ar fynydd Carmel. Chi'n cofio Elias ar fynydd Carmel, pan gyfeiriodd at y bobl yn cloffi rhwng dau feddwl. Os yw Duw yn ddiw, wel gwasanaethwch ef. Os taw Baal yw Duw, gwasanaethwch ef. He demanded a decision from the people. And in an attempt to compel them to make the right decision, he gave them his own personal experience and example. A mae wastad yn syniad da yn diwe i siarad o brofiad personol. Achos yn amlach na pheidio, dyw bobl ddim yn gallu dadle gyda hynny wedyn ni. Os ych chi'n gweud, wel, fel hyn dwi wedi profi fe yn bersonol, wel, na i ddiwedd i wedyn ni. He says, in effect, well, you may hesitate if you wish. You may hesitate, but my mind is made up. Judge you as you will, but my decision is made. And my children agree with me as well, and all my household. We will serve Jehovah. Bydda fi am teulu yn gwasanaethu'r arglwydd. And you know, each generation throughout the ages has had to make their own decision, a decision as to what's been asked and still asked for. Who is on the Lord's side? Remember the hymn, pwy sydd ar dir arglwydd? Yeah. Ac mae rhaid i ninne hefyd fel ym mhob cenhedlaeth arall gwneud y penderfyniad drosom ni ein hunain. What about this decision? What about it? Let's try and describe this decision for a moment to begin with this morning. Nawr, mae gwneud penderfyniad dros unrhyw beth mewn bywyd yn awgrymu i mi beth bynnag bod pob agwedd o oedi a meddwl dros y peth wedi mynd heibio. All hesitation has passed as soon as we make a decision one way or another. We still might have a few doubts, but we've gone past that hesitating process. Usually, of course, we have a period of perhaps testing and proving something before making the final decision in regard to the matter. Ond oedd y cyflwr neu'r sefyllfa yma wedi hen basio yn achos Joshua. Joshua had finished proving and testing things as far as God was in the question.
And he'd reached that position of holding fast on all that was true and good. Roedd yr amheuon falle o dygau i ddechrau wedi cilio. Roedd y dadle a'r resymu wedi peidio â bod, a fe ddath i'r pwynt lle oedd yn gwneud penderfyniad pendant. Penderfyniad pendant yn gallu cael ei wneud. As for me and my house, we will serve the Lord. Now, this state of heart and mind, it also indicates to me that you're not influenced by others. Now, obviously, from the statement, there were other households, weren't there, that were not serving the Lord. They were going their own way. Chi'n mae ffasiwn yn peth ryfedd yn dyw e. Ffasiwn. Beth oedd yr hen gân na? Wel, ddim yr hen gân na, gân weddol gyfoes. A dedicated follower of fashion. Cofio hwnna? Yeah. And you know, fashion is one of the great guides and influences of the world. Whether we think we're following fashion or no, we inevitably will be influenced by it one way or another. Chymod, dwi'n edrych nôl ar hen lyniau ohono I ryw 30 mlynedd nôl, as bosib nes I ddim wisgo y got na, neu'r Cris na, mas, yn edrych fel na. Ffasiwn. Height of fashion. Yeah. A chymod, mae yna ffasiynau o fewn crefydd hefyd, yn ogystal â ffasiwn o fewn dillad. There have been differing fashions as far as religion is concerned over the years, but you know, the important thing has always been to make this decision in the face of differing fashions as well, to hold fast on the basic truths of the gospel. Dare to be a Daniel. Dare to stand alone. We had one of the old favorites now during collection. Remember that hymn? Dare to have a purpose true and dare to make it known. Yeah? Yn wyneb holl leisiau eraill ffasiynol y byd a chrefydd hefyd, pan maen nhw'n gadael y gwirioneddau mawr. Ac roedd Joshua wedi datgan ar goedd yngwydd yr holl bobl ei fod a'i deulu am wasanaethu'r arglwydd. And you remember how Jesus himself said, "He that denies me before men, him will I deny before my Father." Dear me, that's a warning. I like Joshua's openness and honesty. Do you know, no one was in any doubt whatsoever as to where his allegiances lay. And in his case, his decision was not only made public, but it was carried out as well. He didn't just say it and then go and do something else. He stuck to it. So having described a little of this decision, let's praise the fact that it was the right decision. Yeah? Canmol y penderfyniad am ei fod yn un cywir a doeth mewn bywyd. Do you know, there's nothing more desirable in life in general, I'd say, to be totally in something or totally out. Not half and half, half-hearted. Do you know, we often say, don't we, about membership of a certain club or organization, you only get out what you put in. Yeah? And you know, it's the same with religion and your spiritual life and your membership, church membership. You only get out what you put in. Chi mod I fwynhau crefydd, I wir fwynhau crefydd a'ch bywyd ysbrydol, mae rhaid I chi gael eich trwytho ynddi, I ddeall, I ddarllen yr ysgrythurau, fel ni'n gweud yn y cyfamod eglwysig, I gael eich trochi, eich boddi yn y pethau yma, y pethau ysbrydol. Do you know, you walk into the sea, even on a summer's day, and if you stay with only your ankles covered with water, you'll soon be shivering within no time at all. Even if you go up to your middle, it's not that good. You need to go in, don't you? All the way into the depths, plunge into the depths, as it were. Make the decision. Go the whole way.
achos mae penderfyniad i ddilyn Duw a Iesu yn cyfeirio person wedyn ni ym mhob peth arall mewn bywyd, pan chi'n meddwl amdano fe. A person who decides that he or she will serve God and Jesus will be able to find their way in a much better way through the great wilderness which is this life at times. Bydden ni yn awgrymu bod y ran fwyaf o benderfyniadau sy'n dod i'n rhan ni, sy'n codi mewn bywyd, yn eich gwaith bob dydd, yn eich amser hamdden, yn cael ei hateb gan y penderfyniad i'r cwestiwn mawr yma, o dwi'n dilyn yr arglwydd neu beidio. Once this great decision is made, all the other questions are answered. You know, we shouldn't then have to ask, is such and such an action dishonest? Should I say this or should I do this in a certain situation? If the decision to follow the Lord has been made, well, that should be sufficient. I say it should be because it doesn't always work that way, does it, with our decisions? Y broblem yw, wrth gwrs, bod ni yn mynnu dilyn ein ffordd yn hunain, mor aml. It's our agenda which takes precedence so often. That's why we do fall short of the mark so often. Ac ar ôl gwneud y penderfyniad yma, byddwch yn gallu dylanwadu ar eraill hefyd. Joshua, because of this decision on his part, he was able to speak for his whole household and his whole family, as well as himself. And you know, when God gives us as well more vitality and verve in our spiritual life, we're able to influence others as well. Again, stemming from our own personal experience. Ac am y reswm yma yn unig ynghyd â miloedd mwy, mae yn ddymunol yn diw ac yn ganmoladwy i ni benderfynu i wasanaethu'r arglwydd. Hesitation and wavering don't often answer many problems in life or serve much purpose in life. Without hesitation, deviation or repetition. Yeah? Decide one way or another, then get on with it. Ac yna'n olaf y bore yma. Mae Crist ei hun yn mynnu penderfyniad, un ffordd neu llall. Christ demands a decision from us all, one way or another. Do you know, if the Christian faith and Christ himself is a lie, it's a most awful and detestable one, and it should be avoided at all costs. But on the other hand, if the service of God and Christ is right, and I know in my heart that it's right, it demands our whole heart and soul and strength. Achos nid rhywbeth I chwarae gyda gen ysgafn ac yn ddifeddwl yw gwasanaethu'r arglwydd na bod yn aelod o Eglwys Iesu Grist ar y ddaear, ond yn hytrach rhywbeth I hawlio ein holl fodolaeth ni. If the things of this world are the best, then say so and stick to it. If you want to go from this church this morning and say, well, as for me and my house, we'll serve ourselves and we'll serve this world, all well and good, but stick to that. Say it, all in or all out. Chimod y rybydd mwyaf a geir yn y Beibl yw ynglyn â diffyg penderfyniad. Na'r peth. Diffyg penderfyniad un ffordd neu'r llall o ran y bobl I ddilyn yr arglwydd neu beidio. A cloffi rhwng dau feddwl ma soniodd Elias amdano gynt. Listen to the New Testament reference. I know your works, that you are neither hot nor cold. I wish you were cold or hot. John the Divine's words to the church at Laodicea, you remember them in the book of Revelation. And you know, what was their offense? What was their great offense? Were they terrible murderers or thieves? Were they the most terrible, worst people imaginable on the face of the earth or in society? No.
They were simply undecided. They were undecided people. Yeah? Be one thing or the other. After all, being between the two is not only impractical, I'd say it's impossible as well. Chymod, mae pob yr un ohonom ni un ochr neu'r llall i rhywbeth. Fe ddywedodd Iesu mewn man arall yn efe, mae'n amhosib i rywun gwasanaethu dau feistr. Just as Joshua pleaded with the people all those thousands of years ago to make a decision, I hope we will all answer this morning, as for me, I will serve the Lord bydda fi yn gwasanaethu'r arglwydd, a hynny gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni gyda'n gilydd 563, 563. I Dduw bwr gogoniant, na chi, ryfedd iawn, i ni ddim yn cysylltu ynglyn ar ymynau, dwi'n gadael i'r organyddion i ddewis i hymynau nhw i hunain. A dyma ni, eto yn addas iawn i orffen y bore yma. I Dduw bwr gogoniant fe wnaeth bethau mawr, roi fab o'i fawr gariad dros holl deulu'r llawr. Roi einioes yn iawn dros ein pechod a wnau, yn agor drws bywyd i bawb ei bai. Ac yn y blaen, 563.
o'r gogoniant drwy'r Iesu cawndig. A byddwn ni ras a'n gardwyr ni Iesu Grist a chariad i'w a chymdeithas y gan ysbryd ac i aros gyda ni bob yr un ohonom ni ac i weithio ynom ni a thrwom ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.